Phwv xab daiv dawb no. Phwv xab duav di. Duav di. Nim no koj twb sau no ne. No yog tus maim thau no. Yog tus zoo li no. No yog maim tris no no. Tsis soob, tsis soob ntav Hmoob, tau ua tas soob tsab. Koj sau cov ntawv sib txuam, sib txuam, ntawv Hmoob hab ntawv Nplog hab, nws zoo li ntawv loj foom tsav ntawd. No ne, phwv xab daiv dawb no. Phwv xab duav di. Duav di. Tsis paub ne yog koj cov ntawv zoo no. Duav di. Koj ntawv zoo no, duav ne, nim no puab sau no, duav no, yog no, no, duav di. Tseem xav ntawd yog dai dawb no. Xav ntawd yog koj sau no no na. No na. Yog duav no, thaum ub es tus nuav puab li no los? Duav di ces tus nyos ces yog tus nkhaus nkhaus li no yog? Maj Kias no. Maj Kias. Maj Kias, ho tus no haj yog tus xab lab ua. Ntshe ntawm peb as tsis tau. Twb yog koj. Tau kawg mas. Ua cas los kuv nam laus li kuv xav mus saib puab kawg tab moog tsis tau ces puab hluas puab tuaj nrug koj ua ke tuaj no na. Ces kuv nrug koj ua ke tuaj, saib kuv.